So this is go to our international radio guy, I believe, Charlie Bull Brand. Bull Brand, ji̱n uncle. Kä ji̱n ram mi ca ji̱, a lot of people, they look up to you kɛ gua̱a̱m ɛ bär. But ka̱n kulɛ ŋa̱c. What's really going on? You know, why we look up to you? Ŋu la nyin kula ka guic kɛ journey for, like, so long. I thought you was one of us. But kui̱ nɛ i̱ ciɛ ji̱n one of us. Because you made it clear. You made it clear pan. Ca ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Ca ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ pan. Because all this time ŋa nɔŋ la muɔŋ ni ji̱n. But it didn't really hit me until ci wä nɛnɛ i̱ kɔaŋ col kɛnɛ Bol Bäraan i̱ nhɔakä lia̱a̱diɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä cieŋ nani cia nɛy näk. Bi wä yiëëni Gaa Jiök. I believe ciɛ mi nyääl kɛnɛ ciɛ la̱ŋ. I believe jɛn ɛ ciɛ la pan. Okay. Cɛ ku gɔaa. Ɛ ɣöö ciɛ lar kɛ ci you pick your side. Ci nyuɔ̱th nɛy. I̱ ti kui̱ Salva Kiir kiɛ ti kui̱ Riek Machar. Ɛmɛ nak ɛ gaat ɛ tääni kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Tëë te dee duɔ̱ɔ̱r. Ti thi̱n, uncle. Ji̱n wun mi di̱i̱t. Te dia, te la latdi, cikɛ ti gaw. Ni ɣöö di wäär, inɛnɛ ciɛ bi nyääl, ikɛn ciɛ läŋ, i̱ bikɛ rɔ̱diɛn ku näk. Ɛ bi ŋuɔ̱n i̱ näk ɛ nak ɛ na Salva Kiir i̱ ciɛ läŋ kɛn ciɛ bi nyääl, bikɛ rɔ̱diɛn ku näk ni dhɔriɛn ni wi̱i̱diɛn. Ji̱n ɛ ji̱ raan. Thilɛ ko̱r mi ba tɛr. I believe ɛ ji̱n wut ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. I believe ɛ ji̱n wut ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ rɛwä. Ŋän nyi ciɛ la̱ŋ. Kä ŋän nyi ciɛ mi nyääl. Cuay na nyuun. Thilɛ ko̱r mi ba tɛr. Thilɛ ko̱r mi ba tɛr ɛ ciɛ läŋ. I̱ tëëkɛ mi yali a lɔc dram mi cɔal i̱ Bol Bäraan. Mi ba näk ca ji̱ bi näk. Puɔ̱ny cin ca ja nakɛ. Bi teni tɛɛkɛ. The only reason why mɛ ruac kɛ jɛ a te ciɛ mɛ ruac pan kä social media. Nɛnɛ Gaa Jiök kärɔɔkiɛn kɛn bi rɔɔdiɛn ku näk ni. Ji̱n a ji̱n puɔ̱ny cɛn. Ni riet ɛmɔ cɛ dee mɛ bɛ raar thokdu. Mi ji̱ raan. Ŋän ɛ ŋän ji̱ ciɛ lo̱ny. Ciɛ lo̱ny. Paykɛ näk pan kä jɛ. Guic yɛ bi kɛn ko̱r bi kɛn a wä tɛɛr. Kä mɛ paykɛ bök. Ji̱n ti wi̱nith ti kä United States of America. Luäŋä ni ruaacni. Support i̱ ciɛ thok. Thala mi bi näkä. Puɔ̱ny cin la kɛn a tɛn a tääkä. 'Cause you the number one. You your own enemy. Ɛn ɛn kɛ mi cɔal i̱ Kɔaŋ Col wä. Kɔaŋ Col thala mi bi jɛ näk. Cɛ thiak ɛ wä bɛ li̱w ti wä already. Thilɛ Gaa Jiök ti bi nyieny kärɔɔkiɛn kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ a Bol Bäraan kɛnɛ mi cɔal i̱ Kɔaŋ Col. Thilɛ Gaa Jiök ti bi nyieny kɛ kui̱diɛn a liŋɛ ni gɔaa yɛn puɔ̱ny cäni. Ni kɛn ciɛ muɔɔri ɛŋu cikɛ la thiecɛ ni. Mi ti̱i̱ kɛ ciɛ ŋuuri pa̱ny. Kä jɛn kä Africa mi tekɛ thi̱n kɛn ciɛ ŋuuri. Ko̱r dee wä tɛɛrɛ jɛ ba päl ko̱r tɛɛr kɛ Salva Kiir ni mi näk nak kɛ wä kɛ cäŋ däni. Mi ji̱ ram kɛl ca ku näk kä nak kɛ ji̱ wä nɛ te lädi kɛ ti jiäk. Guic jɛ li̱w gaat kɛ wä kɛn cäŋ däär. Kä bi ben jiɛɛn kɛ kui̱c mɛnɛ jɛn ɛ lat ɛ cieŋ yɛ jiök. Mɛ la na wä bul wä na bul. Nɛn tëëkɛ jiök mi gua̱c kɛ na mi wä duel wëë kuan wëë kɛ cam. Ɛ jɛn ji̱n ɛ jɛn cam jiɛcni gaa jiök diaal. Te cam ŋɔak kɛ kui̱ rim ni nɛɛni ti kɔ̱ŋ gölä. Kä bia ben a ruacɛ kɛ yɛn a. Thala mi ba näk kɛ kui̱du ɛ liŋɛ gat ki̱i̱r. Mi ji̱n diɛl kä ciɛ läŋ. Thala ram mi bi röpdɛ bɛ tööl kɛ kui̱du. Mi ci nɛy ku lo̱k kɔn nɛy la nɛɛku. Mi ci nɛy lo̱k pa̱ny. Ɛ ci nɛy lo̱k ɛ ci wä nhɔk ni ja̱a̱ŋ kiɛ ci wä nhɔk ni nɛy ti kɔ̱ŋ gölä. Wärkɛ mal. Thala mi bi muunɛ bɛ duut ɛ bi raan li̱w kɛ kui̱du liŋɛ ni gɔaa. Thala mi bi li̱w ni diaal bi kɛn te tääkä. Ciɛn duɔ̱ŋ kani. Ni ɛmɛ lat i̱ te ji̱n nhɔk kɛnɛ. Ɛ bi ku wä nɛnɛ ɛ bi ni i̱ bi ka jiök i̱ bi kɛn li̱w kärɔɔkiɛn. Guic yɛ wiee na kɛ wä kɛnɛ cäŋ dee gaat i̱ ka li̱wni. Bi wä lan rɔɔdu. Ji̱n a ji̱n dɔaŋ. Ɛ yɛn gaat ɛ tɔt la ruac ni nɛ Bol Baran wee ben kä Africa ba näk thalam bi yɛ näk. A jäl free. Kɛ cɛ ŋa̱c cɛ wi̱c guɔ̱n cɛ kɔak. I̱ cɛ kɔak. Cɛ kɔak kɛ yio̱w. Rial a tɔ̱ɔ̱c ɛmɛni. But I don't understand. Raan tëë kä United States. Lätdɛ kiɛ whatever mɛ lɛlɛ your radio mi kua ji̱ pay kɛ jɛ or not, I'm not sure. But I don't understand. Ɛŋu kua ji̱ control a ram mi te ni wi̱ny mi dɔ̱ŋ gɔlɔni. Bi na jiök i̱ ciɛ mi nyääl kɛnɛ ciɛ läŋ bi kɛn yiëëth. Ni ɛ riet ɛmɔ dee bɛ raar thok mi ji̱ ram mi tëk. Mi ji̱ ram mi tëk. Ka̱n mëë nɛ ruac yun nɛ ca gaat ca kɛ näk. Wi̱i̱dan. You a selfish motherfucker. That's who you are. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ go̱l mi nhɔki, nhɔki ni rɔɔdu. Mi te la na nɛni gua̱a̱m bana kä social media ci wi̱i̱ ni na. Män wi̱i̱ kɛ cäŋ dee wuni wi̱i̱ kɛn. Di na bɛ na ruac ji̱ nɛnɛ i̱ bi na wi̱i̱ yiëth kɛ kui̱dä, kui̱dä wi̱nith. You nothing. Cäŋ ca ji̱ kuny run i̱ wi̱c ɛmɛni kä America mɛ. Believe it or not, däŋ thil nɛy ti ŋuan ti bi wä thi̱n. Thil nɛy ti ŋuan ti bi wä thi̱n ɛ gua̱a̱k kunydu. Thilɛ raan. Kɛ ram mi lo̱ŋni nɛɛkɛ. Ram mi lo̱ŋni nɛɛkɛ. I̱ bɛ wä nhɔkni jur mi dɔ̱ŋ go̱lä. A nhɔk ɣöö ku agree inɛnɛ nɛy tɔ̱ kɛ li̱w. Ni ji̱ la nini di. La mi̱thi di. Kuän ku lɛ cam mi di̱i̱t di. Mi ji̱ raan, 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 raan. Kön ila ruac i̱ ci wä dääcä kä Riek Machar. Ɛn i̱ ca yɛ wä juɔc ɛ Riek Machar. Ɛ ti cɔɔl ɛ ri̱t ci wä kä Salva Kiir. Ji̱n di raan wä di yɛ päl kɛ jur mi dɔ̱ŋ gɔlä. Kä jur ɔmɔ tu ɛ jɛn your number one. Your number one enemy. Ɛ jɛn ram ɛ kuc ji̱n näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu la li̱w ni yɛn ni yɛn Nuääri run kä run? Ɛŋu ci kɛn la li̱w ni kɛnɛ te wi̱i̱ kuäärä? Mi nhɔk kɛn yɛ lɔ̱ŋ, mi nhɔk kɛn yɛ lɔ̱ŋ kɛn jur tɔ̱ni. Ɛŋu ŋuani ɣöö nɛ bi Nuääri bi kɛn li̱w ni ciaŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär la na kuɔ̱nykɛ. Facebook ni kun ci kɛn thia̱a̱ŋ kɛ rest in peace, rest in peace. Ca ram ɛ näk pan. Kɛ ŋa̱ näk ɛ ni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca ŋu lɛl ɛ kua̱ckɛ mɛ ca lɛl ɛ ni. Yɛn la ya ka̱m kɛ ŋɔak bia jiɛn bia nɛɛkun bia kɛ bɛ näk. So ŋuani kɔn ɛlɔ̱ŋ, we are own enemy. Ti thi̱n ɛ, You the number one. Dini ne your radio show mi la na kuoth thi̱n. Gaat ku bi kɛn di̱t run. Gaat ku bi kɛn di̱t tomorrow. Gaat ku ti pay da pan kɛ te ji̱ diɛ, te ji̱ diɛ ni kɛ IO ni. Ɛn i̱ kɛn IO ni te champion you kiɛn te right now yɛn ji̱ IO ni. Bi gaatkun bi kɛn di̱t ni gɔaa. Ba raan a jiök ɛn ëë guur ɛ puɔ̱ny cɛn. Ɛn ŋi̱i̱c nyinkun yɛn nuɔ̱ɔ̱r ciɛn ka päl. Cäŋ mi a la̱th ni kɛ 1900 ba i̱ ben jiök guur cɛ nɛmɛ la̱t ɛn ëë. Cäŋ cɛ raan näk tu ba bɛ la̱tdɛ. A jɛn tɔ kɔn kɛ problem ni until today. Kɛ ci yɛn a cuŋ gua̱a̱ kɛl, ci kɔn a cuŋ gua̱a̱ kɛl, i̱ kɔn ram kɛl. Instead of ba nuäk kä ŋuan, da nuäk kä kɛl. A jɛn bia kulɛ buɔ̱mä ni. A jɛn te tha̱a̱ŋkun kɛ daari cɔal i̱ Bol Barani. So yɛn ciɛ läŋ. Yɛn ciɛ läŋ. Kur Bol Barani mɛn wa jɛ ɔ näk raan, thilɛ bi näk, bi näk ni Kuoth. Bi jɛ näk ni Kuoth. Kuoth, Kuoth lo̱k ɛ puɔ̱ny cɛn. Thilɛ mi bi tetdä mathinä a Bol Baran. Kuoth Jesus nɔmɔni ciöl ɛ jɛ jɛ. Ciöl ɛ jɛ jɛ. Ɛ jɛn bi näk ni. Kuoth puɔ̱ny cɛn cɛ dee te tääkä. Cua wec mi di̱i̱t cua ja kuɔthkɛ. Kun a di̱l kɛ kumɛdun lɔc dɔ̱rɛ cɔal i̱ Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Kä ji̱n tëëkɛ mi lat i̱ gulä i̱ ka jiök i̱ bikɛ rɔɔdiɛn näk kɛ rɔɔkiɛn. Kui̱ la ji̱n i̱ mɔŋ dɔl i̱ ɛ tu. Because kɛnɛ ji̱ impact. Dɔ̱ŋ thilɛ raandu mi ci li̱w thi̱n kä jɛn Africa amäni. A jɛn ruac kɛ ji̱ na tääni. Cäŋ ciɛ ŋuuri tekɛn thi̱n. Ɛ tekɛn thi̱n kä jɛn wi̱i̱dan anan kɔn ji̱ Nasir. Kɛ bap ni kɔn diaal. It doesn't matter who you are, or la kɔn wi̱i̱ a da̱a̱kɛ. Ɛ ciɛ ŋuuni ciɛ läŋ. Ɛ raan bithɛ ci kuany i̱ tëë ko̱o̱p Bol Baran i̱ wëë tɛɛr. Kɛ Bol Baran cɛ ji̱ nhɔk. Ji̱n ram ɔ gua̱n ma̱a̱dädɛ. Either ji̱n ciekdɛ, ɛ ji̱n luɔmdɛ, ɛ ji̱n däman, ɛ ji̱n nyiman, ɛ ji̱n waydɛ, kiɛ ji̱n näärɛ. Bol Baran cɛ ji̱ nhɔk. Kɛ mi cɛ ku nhɔk nɛy kɔn nɛy ti̱ni. Kɔn ni dee kɔŋ cɔal i̱ nuäärini. Dee na lik kui̱ ram kɛl, ram kɛl mi puɔ̱ny cɛn. Ko̱ri ca kulɛ tɛɛk rundi. A jɛn ɛ wun mi puɔ̱ny cɛn cɛ bi tëk. So ji̱n Bol Baran cu don't fix your mouth on social media nɛnɛ. Ɛ i̱ bi na wi̱i̱ yɛ thilɛ ko̱r ba tɛɛr kɛ kui̱du. Thilɛ ko̱r mi ba tɛɛr kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Bol Baran. Kɛnɛ jɛn mi cɔal i̱ Kɔaŋ. Mi tëë ko̱ri ni wä kɛnɛ tɛɛrä ɛ kɛnɛ wä tɛɛr ni kä Jubɛ. Kɛn diaal ɛ kɛn ticket ni kiɛn ci puɔ̱ny ɛ Bol Baran ɛ ticket ɛ kɔkä bɛ wä kä Jubɛ. Mi go̱o̱ri ni jɛ ɛ ko̱r a wä kä Jubɛ. Mi bɛ nhɔk bɛni. Kɔ la yɛrun cuk kɛ bi̱i̱ni decni. Jiɛc rɔɔdu wär kä Jubɛ. Wä nyi̱i̱ni kɛ na. Mi bi lɔ wä ben ɛ bi ben nyi̱i̱n kɛ nɛy. Kɔn ni di cɔal i̱ Gaa-jiök kiɛ ni di cɔal i̱ Nuääri. Ɛ bi ben nyi̱i̱n kɛ nɛy. Lɛl lɔ wä ben kɛ piny. Cu lanɛ jɛ kä United States of America. Cu wä lat kä United States of America. Koth kɔn ci ŋuan nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ruac. Ŋuan ni nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ruac. Kä cia cupä. Cia cup thi̱n. Gaat li̱w kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä dee yɛn puɔ̱ny cäni. Dee yɛn a bä i̱ bia ben wänɛ nɛ bi na nyieny. So yɛn ciɛ läŋ liɛŋɛ ŋä gɔaa. Ŋäni ŋäni ci Makɔy kä ŋäni ci bi nyɔl tu. Cuay na nyuŋ thilɛ koth Bol Baran mi wa tɛɛr kɛ mi cɔal i̱ Kɔaŋ Col. Nɛy tɔ̱ cam kɛn i̱ yio̱o̱kiɛn. Yɛn kɛ yɛn ɣa̱a̱li. Cieŋ yɛn dee wec ni baŋ thilɛ mi ku raan a lim kä raan. Guic ni ɣöö bi kaakdu bi ɛ puur. Bi wä may, bi wä yiëër, bi rɛy kɛ buk kä wä nööŋ. Bol Baruan cieŋ kä United States. Thilɛ mi jäkä. Ci täämɛ kuɛ lat pan kɛ yɛ bi na yiëëth. Jɛn dee cop thi̱n. Cɛ lan i̱ yɛ kɛ thokdɛ. A dee cop thi̱n, dee wä yiëëth kɛ na. Cuay na nyuun. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n Bol Baruan. Bi rɔ jiäk duɔ̱ɔ̱r kä ji̱n United States ɛn amäni. A ruac la ruac kɛ jɛ a bi gaak. Ŋut i̱ tup bi rɔ jiäk duɔ̱ɔ̱r. Mi kɛn juath ti la jiäk kä ruacni is a high blood pressure. Kiɛ bi wi̱ru bɛ bɛc for something. So be careful. Ji̱n a ji̱n puɔ̱ny cɛn. Ji̱n nɛɛk naath. Thɛl i̱ luɔt. Kɔn mi ti kɛ luɔt. Alɔŋ. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ti diaal a ti̱ni. Di a ruaci. Di com ni na. I̱ ciɛ mari kɔ duɔ̱ɔ̱p diɛ na luäk kɛ jɛ dee wec. Gaa li̱w kɛ kɛ wäär kɛn cäŋ däär. But bi wä luny jɔk bi ben bɛl na. Ɛ i̱ ko̱r ɛmɛ i̱ ko̱r ciɛ ŋak. Dee kula ko̱r a di̱t i̱ kɔn ji̱ Nathɛr. Ciɛ ko̱r a. A ko̱r an kɔn diaal. Ciɛ ko̱r am kɛɛl a. Mat ni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ni ɛ puɔ̱ny wutɛ mi ci wä kä cal di kä Jubɛ. Ca ji̱ garä ti kɛ ga̱a̱r. Is a ga̱a̱r bäkɛl kiɛ ga̱a̱r bädäk. Jɛn cal i̱ wut kɛ jɛ. Koth mi ka̱n i̱ gar wi̱i̱dan. La jɛ cal kɛ ji̱n dho̱o̱l. Wut mi ka̱n i̱ gar ɛ ji̱n dho̱o̱l. But ɛ tääni ca kulɛ ben päl. Kɛ ci raan dee mɛ kɛ kɛ cɔal i̱ dho̱o̱l dee raan gaak kɛ ji̱. But I remember back in the day ni wuni garɛ kɛ kui̱ kɛn. So mi ca ji̱ garɛ ciɛ tëë garɛ kɛ 92 ta̱thi̱n. Kɛ wuni ɔ. Ci kɛn mɛ cɛ bi tääni ci kɛn ɛ dee lat. Ci kɛn ɛ dee mɛ lat mɛ da̱ŋ. Ɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ kɛc. A jɛn ɛmɔ wi̱i̱ wä gua̱a̱mi wi̱i̱dan cɔal i̱ Jubɛ. Ba ji̱ nɛn ti kɛ ga̱a̱r. Ɛ cäŋ kɔk kɛ di. You only 1%. You only 1%. Bi kɛn i̱ ŋic. Cäŋ cikɛ ka̱m yio̱w. Ŋot ɛ ti ba i̱ cɔn i̱ maac. Kɛ ɣöö di. Ɛ ji̱n wut mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ji̱n ɛ ji̱n wut nuɔ̱ɔ̱rä. Ci ja̱ŋdä mɛy päl. Ɛ cäŋ cɔɔl ɛ ji̱ i̱ ji̱n däman. Cäŋ cɔɔl ɛ ji̱ i̱ ji̱n däman. Ja̱ŋ cɛ ji̱ päl. Ja̱ŋ cɛ ji̱ bi päl. Bɛ ji̱ dɔ̱ny ni kɛ ciökä. Bɛ ji̱ dɔ̱ny ni kɛ ciökä, 'cause guru, you not gonna exist in the world. Kä that's exactly ɛ kɛn yɛn ca yɛ kɔk kɛ ti. Because ci kɛn a go̱r bia exist. Ci kɛn a go̱r because you guys a threat to them. But bi kɛn a wä lɛl in a smart way. Bi kɛn yɛ use. Ciɛ duaarkun de ca jek. Duaarkun de ca jek. A ca kɛ kɔk kɛ yio̱w. Ciɛ te kä Jubɛ. Ca kɛ kɔk kɛ yio̱w ɛ ŋi̱ci ŋu. That $20, $30, $40. Cɛ tëk ram mi dɔ̱ŋ go̱lä ci kɛn pär kɛn jɛ. Yio̱w ti la kɛn a thuk. La kɛn a thuk a bi kɛn thuɔk. Kä let me tell you too, cieŋ nan ci power du cɛ ku thuɔk. Because bi kɛn you to the point like ci ku thɛl power. Cieŋ nan you reach your 50, 60, thɛl a ko̱r bi luäŋ. Bi kɛn yuɔr kä garbage. Ba ji̱ a flush like a toilet. Ciɛ mi la wi̱i̱ raar kä bathroom, bi bathroom ni bi a flush. So yɛn nuɔ̱ɔ̱r de ca naŋ. Ɛ kɛn yɛn ɛ. Ɛn yɛn ciɛ läŋ tuut ɛ te kä Jubɛ. Thilɛ yɛ wäcä. Mi ti yɛn kɛ kumɛ lɔŋ special nɛ tekä Jubɛ. Ɛŋu ca kɔn bök pan? A jɛn ɣöö Jubɛ ciɛ wecdan. Wecdan ɛ tɔ̱ a lɔri. Mi nakɛ ciɛ muɔɔri kä te yɛn thi̱n. Te tetkun te kɛn thi̱n. Ɛ te yɛn thi̱n pan yɛn kua̱r. Nɔmɔ dee gɔaa. Ku yɛ la ni̱ni di. Ciɛ pan mɛ yɛ tuɔɔk kä kɔn cia ciɛ muɔɔrikun cia kä yɔ̱t kä mal yɛn. I hope cia lɛl. Cua na nyunä. Thilɛ ko̱r Bol Baruan. Wun mi lɔc duɔ̱ɔ̱r mi cuɛr tu. Thilɛ ko̱r mi ba tɛr. Ɛ ci ɛn duɔ̱ŋ kapɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ. Ko̱r ɛmɛni cɛ lun kɔn kɔn diaal. Cɛ lun kɔn. Ɛ ci raan dee mɛ ruac nɛnɛ tëëkɛ ko̱r Bol Baruan ba wä tɛr. Kä palkɛ ni ko̱r di̱i̱t mɛ nyieeny kɛ kɔn mɛ kua kɔn bök kɛ jɛ ni ji̱n di ko̱r di ko̱r di ɛ ben loc nɛɛku. Kä kɔn ni kɛ kɔn ram kɛl. Ci kɔn kulɛ dual kɛ jalap kiɛ kɛ cal di ja̱ŋ ɛmɛni bi kɔn dan kulɛ bɛ riet rɔ kɔn. Kol jɛn la tuɔɔk. Ci ko̱o̱n di̱i̱t mi guic in ɛnɛ ben jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɛ bi ben yiëëth kɛ na bi na bikɛ ben näk kɛ piny. Kä nɛ tɔni run mi ko̱o̱r mi di̱i̱t mi wee ben. Ɛ kɛnɛ dee bi ji̱ luäk ɛni. Ci te cia dee yieen nuɔ̱ɔ̱r diaal cia dee mɛy wuɔ̱n ɛnɛ i̱ ko̱r mɛ ɛ lon ji̱ Nathɛr, thilɛ ji̱ Nathɛr i̱ cɛ lot kärɔɔkiɛn. Cɛ nɛy diaal lot. Ɛ ram mi kään wä thi̱n. Kään wä kä front line. Mi kään cop thi̱n. Dual ji̱n ɛ. So cua na nyuɔn i̱ tëëkɛ ko̱r Bol bä thilɛ ko̱r Bol bä ran ba tɛɛr. I don't know why. Thilɛ ko̱r Bol bä ran ba tɛɛr. A jɛn ɣöö Bol bä ran bɛ duunɛ bɛ wä jiäkni nhiam. Thilɛ mi bi li̱w kɛ ciötdɛ. A raan ci li̱w kɛ ciöt wut mi cɔal i̱ Bol bä ran. 'Cause Bol bä ran ɛ useless. Mi la like ɛ useless, ɛ useless. Ku use ni ciöt Nuääri for no reason. Ji̱n ca ji̱ jakä bi ji̱n ɛ international radio kua ji̱ support ɛ Nuääri diaal. Look at you. Ji̱n wun Nuäärä ca ji̱ gar. I believe ruac kɛ thok Nuääri too. Diɛw i̱ ca ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Mi la ruac kä your show. So ɛ ji̱n ɣöö cua bi kä social media ni nɛ tëëk ko̱ru bä a tɛɛrä. Ko̱ru bi tɛɛ ji̱n yɛn ɛ Jesus. Ɛ Kuoth Nhial a la Kuoth tuuni ciaŋ. Ɛ jɛn bia wä jɛn bi kamdun. Bɛ wä teni kamdun thala mi dɔ̱ŋ kä läm bi yiëëdɛ jiɛɛn. I̱ bi yiëëdɛ jiɛɛn kɛ kui̱ wut ɛ mi cɔal i̱ Bol bä ran. Kiɛ mi cɔal i̱ Kaŋ Col. Ɛ yiëë ran ci jiɛɛn kɛ kɛ nɛy da̱a̱r ɛ wä tɔ̱ni ki kɛn kua̱a̱kun diaal ɛ kɔn te ca kuany ɛ Salva Kiir. I̱ bi wecdun i̱ bɛ kɛ bɛ ruac. Ɛ raan ci yiëëdɛ jiɛɛn ɛ. Ko̱ nɛy tɔ̱ni tɔ̱c kɛn i̱ duëlikiɛn cam kɛn i̱ kuankiɛn. Bi ram ɛ ben kɛ ciɛ kɔn kɔn diaal tu nɛ bä kä social media bi nɛy bɛ ruac. Ba ti tha̱a̱ŋ kɔn la kɛn com ni yɛ ko̱ nhɔk ni yɛ yɛn do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Dee na ɣa̱diɛn la̱t i̱ di̱t i̱. Ba ti tha̱a̱ŋ kɔn ti la ben a go̱r ɣöö ben a yiëëth kɛ kui̱diɛn. Ji̱n a ji̱n cɛy-tan. Ciɛ ji̱ ram mi gɔaa, a ji̱ ram mi jiääk. Mi jiääk ilɔ̱ŋ, ɛŋɛn a la raan mi lo̱k rɔɔdu. Lo̱k rɔɔdu la ji̱n. Bi ni diaal gulä, bikɔ wä naŋ thi̱n. Kɔ mi lo̱k tëkdu. Mi lo̱k ta̱a̱ nan ci Kuoth cak kɛ jɛ, ɛ la ji̱n. A ji̱n ɣöö you don't love yourself. Mi ci rɔɔdu nhɔk ala raan. Bi te diaal ti bi na moc kɛ lak batni. A jɛn ku na la te wi̱i̱ te diaal ti ni. Tok a jɛn ni kä kua̱r kɔn te di̱t. Mɛni te te piny. Ɛ wec mi te di̱t ci kɔn lan ɣöö wecdan bɛ gɔaa di̱t. Instead of ba tëkɛ puɔ̱ny cäni ti bi bɛ lan ɣöö ben a yiëëth kɛ kui̱diɛn. You are not that important. Ji̱n a ji̱n 1%. You're not even a percent. You are not that important. The only people that you important to, maybe kɛ ciɛ muɔɔrɛ, muɔɔrɛ da̱a̱bi. Kɛ guur, maybe kɛ gaatku, nɛn kɛ mänku da̱a̱ rɛwdɛ kɔn, ti ci kuɛn. You're a womanizer. That's the reason why ci kuɛn kä Africa, kɛ ci dee mɛ kuɛn kɛ män da̱a̱ rɛw kä United States of America. So for that be said, you just lesser than a person. Kɛ ram mi wä go̱r ɔ i̱ bi na yieth kɛ kui̱dɛ. Ɛ cɛ lan ni kɛ thokdɛ. Ɛ ci lɛ lan ni wä nɛnɛ. Ɛŋɛ ni bä ruac kɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ cɔal i̱ Salva Kiir. I̱ ko̱r ɛ tɛ̈rkɛ kä Nasir kiɛ ko̱r tɛ̈rkɛ wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱r diaal. I̱ a palkä. But bi wä ben raar kɛ i̱ duundu. Because go̱r wä nɛ we try to focus on you. But thal am bi focus on you. So yɛn ciɛ läŋ. Try to focus on yɔ̱ŋdun i̱ cɔal i̱ Bol Baran. Kɛ ram nɛnɛ wut mi yɔ̱ŋ. Ji̱l jɛn. Kan naŋ ni duel wal. Duel wal ma te yɔ̱ŋ thi̱n. Kɔn ma latdɛ. Ci dee mɛ la ram mi tek. Kiɛ ram mi gɔaa, kiɛ ram mi te lɔc, ram mi nhɔk ciɛ mani, ram mi ran ɛ yɔ̱ŋ, mi la lar kɛ yɔ̱ŋ, la gɔaa ni yɔ̱ŋ inan te wi̱c carɛ, ba kulɛ ŋa̱c mi thil bieyni, but yɔ̱ŋ te duel, mi te duelu, a jäl yɛn kɛɛl, a jäl kɛ bieyni, a ruacɛ kɛ thok mɛni, mi cɔal thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Kan yɔ̱ŋdɛ ŋa̱c. Kä you are danger to society. You are danger to any Nuer society. Ciɛ liŋ, yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal te ca kɔak. You guys are danger to all the Nuer people. Te ca tëkdiɛn, te ca la̱th te nikun, yɛn diaal yɛn wun te cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. You guys are danger. So please, give this message to Bol Baran. Weŋ ɔ kueth tu. I know where you at. You in Minnesota, my friend. I know where you at. I'll be there. Mi go̱o̱rä bi kɔn ɔ nyɔt, bi kɔn ɔ nyɔt. I don't give a damn. Ciɛ mi la lat i̱ you don't give a damn, you don't give a damn. So let's go. Cu na nyun kä ruacɛ kä United States of America. Ɛŋu ci yɔr kä Africa ni mi go̱o̱r in jɛ ko̱r. Mi tëëkɛ ko̱r mi ba la wä tɛ ji̱n yɛn ɛ kɔaŋ. Ji̱n ɛ ji̱n wut ciɛ läŋ, kɔaŋ ɛ wut ciɛ mi nyään. Bia ku nyiee yɛn da̱a̱ rɛw. Ɛ si ŋa ba puɔt ni kä yɛn da̱a̱ rɛw. Kɛ mi go̱o̱ri ni jɛ kuäär. Kɛ mi gak i̱ nɛnɛ i̱ ca ji̱ lo̱k. I̱ ca ji̱ lo̱k kä IO kiɛ I ŋut nan. Nobody give a shit about your IO. Ko̱ tɛɛr kɛ jɛ tääni. Ɛ nɛy rɛ kɔn cɔal i̱ White Army. Kan kä train. Kä ji̱n, if you are a leader kä IO, kä ji̱n i̱ ji̱n dec. Ɛŋu ci Nuɔ̱ɔ̱ri, ɛŋu cia kɔ luäk i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri te te ko̱o̱r. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö dual yɛn. La raan ɛ gui̱ny ni waŋdɛ mi bi tuɔɔk. Kä what about the rest of the world? Ɛŋu bi kɛn ɛ lɛl ni kä mi ti tëkdiɛn ti tetdɛ dun yɛn ɛ tɔ̱ni. So yɛn diaal kɛ yɛn naak naath. Ɛn ram mi tekä position. Kä kɛn ɛ nɛmɛ mɛ tuɔɔkɛ ni ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛn ɛ wee ɣeec. I̱ palä jɛ kɛ yɛn naak naath ɛ. At this point dee wä maari yɛn kɛ Salva Kiir. A jɛn wä bia dun taw. So ɛn thank you for watching me. Bol Baran. Gɛn maar. Kuoth don't like ugly. God don't like ugly. Cause mɛ ti thin a tɛn ni ɔ. Thilɛ te ram mi buuthin. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ li̱w run kiɛ nɛy. Ɛn i̱ Gatjiok kiɛ ɛn i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ raan Bol Baran, ɛ raan ɛ ci näk kiɛ raan ɛ ci threat anymore. Bi kɛn ɛ wä jäk kɛn ɛ Kuoth. Ɛ jɛn ɣöö ca bi cop kä Africa. Kɛ raan mi ŋäc yɛ go̱r kɛ ji̱. Ca bi cop thi̱n. Mi wee wä cop dɔ̱ŋ bɛ cop kä Ethiopia, that's it. Mi ɣän a yɛn mɛn kä dee yɛn ɣöth kä Juba. That's the only place bia wä gɔw thi̱n ni because cɔwdun cɛ la nɛ i̱ ŋa̱ran Salva Kiir. So I believe you guys should move with the rest of Nuer people kä Juba. So anything you should like to tell them, ta̱a̱ kɛ malä. Bye.